Wamũkĩte ata mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ kwĩanĩka meme ka mavisa kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe kũũtanĩthya, kũũsomethya na kũmanyĩthya. Na ĩndĩ nĩtwavika mũthenya wa katano, matukũ 22 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2021, na twavika mũthenyanĩ wa katano, ndũlea kũmanya we nũũ wĩ nakwa Stephen Mwema. Na ũmũnthĩ nĩwona mbathi syake nĩkũetee mũeni witũ, mũeni wĩsĩkĩe mũno Ũkamba kwa kwina mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai. Mbathi nzeo nĩkwĩa nĩkũetee andũ mena inengo kĩvathũkany'o, ma comedian, actors, aini, andũ ma DJs, andũ kĩvathũkany'o, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya nĩtwavikia goal yitũ kĩla mũthenya ya kũũtanĩthya, kũũsomethya na kũmanyĩthya. Na ĩndĩ nũndũ kĩlungu kya we nũũ nĩkyambĩĩa mbĩo, tweet at Mũtongoi TV KE, director Mwema ũtũmĩte hashtag we nũũ. Nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ nake mũndũ wĩtawa Jeris Mutindi. Kalivu tũneenanie twatĩe nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook, ĩtawa Mũtongoi TV. Nũtwona vu twĩ live, ĩkĩa comment yaku vu. Kwa ala maendee na kũsisya Facebook, nĩ mwene, na ĩndĩ nĩnoona comment syenyu, endeea na comment kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, na ũyĩendeea na ũshare nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya ithyonthe nĩtwĩtha tũtonya ũvikĩwa nũndũ ũũ mũseo. Na ĩndĩ no ũmanthe Facebook page yakwa ĩtawa Stephen Mwema Kenya, nũmbona nĩkĩĩte visa vu nĩ na mũsanii nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya nĩwaneena naitũ. Na ĩndĩ no ũtwatĩĩe kwĩsĩla Twitter, ĩla nĩ at Mũtongoi TV KE, director Mwema. Wasemba YouTube, wĩ subscribe kwa Mũtongoi TV Official. Tũma ũtũmani mũkuvĩ kwambĩa oyu kwĩsĩla 23915 23915. Nĩngwĩtha ngĩsoma ũtũmani waku mũkuvĩ o ũndũ ũkwĩtha ũendee na ũtũma. Na ĩndĩ, kalivu, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya nĩtwambĩa kĩlungu kĩ. Wamũkĩte ata, Jeris? Namũkĩte nesa. Wamũkĩte nesa? Nesa vyũ. Ĩĩ, nenda ĩ, ũsisye kamera ĩya, ũkethĩa mũsyaĩĩsya ũmũkũlya amũka ata, na ũimũtavya ĩsyĩtwa nĩyo wĩtawa ata vandũ va kũwete. Okay, nĩ mũvea. Ĩĩ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, masyĩtwa makwa nĩ Jeris Mutindi, o tondũ maw'a Stephen amũtavya, nĩ mũtangĩĩe na nĩmwendete Mwĩai. Nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Ninyie nĩmwinĩe Mwene Kĩthaitho, ngamwinĩa Yale Ametenda, na ngamwinĩa mbathi mbingĩ. Kwoou nĩmũũsyona nthĩnĩ wa YouTube. Walika YouTube, wĩ search Jeris Mutindi, Mwĩĩtu wa Ngai. Na wathi nthĩnĩ wa Facebook, wĩthĩa Jeris Mutindi. Ni karibu sana. Ukifika pale, una subscribe na una share. Na unaendelea na kubarikiwa na neno la Bwana. Nawapenda sana, asanteni. Kwani kwenda ũtĩka mũtangaasi tene? Nĩw'o wa flow nesa, ũndũ kaendeete kathi kavika mwiso. O ũndũ nĩw'o andũ yasya. Nekũkwatĩa ũndũ wega. Oh, ĩĩ, nĩwĩsĩ nesa vau. Mũno mũsyaĩĩsya endeea na ũneena naitũ, nenda ũsoma ũtũmani waku kwĩsĩla Facebook, nĩngwona nĩwendee na ũlika, hakikisha nĩwa share. Kabatoni ũkethaa kavw'a no kamaanisha kũshare, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya nĩtũendeea na kũsonga vamwe. Kĩmanthi kamwana ka Kambũmbĩte, good morning, Stephen. Kethe Jeris mũno nĩnĩmwĩsĩ, twĩkĩte recording studio ĩmwe, celebration kwa Kilonzo Kibwezi. Nĩw'o. Ĩĩ. Thank you sana, ĩndĩ Kĩmanthi kamwana ka Kambũnĩ nĩkwene mũno. Mrasi wa Kasoni ũmbĩte niko ndani hapa Kitengela, thank you so much. Na ĩndĩ Kilonzo Bazu ũmbĩte nĩ Jessica, thank you. Kilonzo kambia, mambo Steven, mambo iko poa, iko salama kabisa. Good morning, nĩ Junior Ntos. Good morning, brother. Nĩ mũsyaĩĩsya wa vaa Machakos, na Catherine Muli, kethya mũeni witũ vyũ na ũimwĩa ekĩe vitii wĩanĩ wa Ngai. Nĩngwona ĩndĩ andũ nĩmakwendete, nĩmambĩa kũlika. Kũendea na ũtũma ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, 23915, na ũimanya watũma, wĩtũma vate ndĩvi. Kwoou wetha ndwĩ na credit, wetha ũtonya ũtũma, na ketha wĩ na credit, vai kĩndũ kĩtha kĩitonya ũtilwa. Kwoou kwĩsĩla 23915, kwĩsĩla Facebook page yitũ Mũtongoi TV, na ĩndĩ kwĩsĩla Facebook page yakwa Stephen Mwema Kenya, nĩngwĩtha ngĩsoma ũtũmani waku, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthya nĩtwaendeea na kũsonga vamwe. Jeris, Yes. Wĩ mwini wa kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai. Yes. Ĩĩ. Wambĩĩe ndĩ? Nambĩĩe, actually, nina less than a year. Nĩnambĩĩe last year. Nĩũkũlya ĩ? That is mwei wa 11. Less than a year, na nona wĩ na wini wakwa views wĩ na months singĩvĩte nthĩnĩ wa YouTube. Yeah, no Ngai. Okay. Wini wakwa wĩ na months, nambĩĩe last year, mwei wa 11. So I'm completing a year next month. Yeah. Na yu eka kwina kwa kũthi record studio, wĩna kamwana ka Kambũi. Kũla kwina kwa kwambĩa ũkesethĩa o yu tayari nĩwĩsĩ kwina nũkwĩw'a, yani, wini o wĩ nthakamenĩ, yeah, na no ũkwinanga. Yeah. Kwambĩla. Nambĩĩie tene. Nambĩĩie tene actually. Yeah, so nĩ mũnini, like, I was, ndiavikĩte 10 years. Nĩw'o nambĩĩie kwina, nĩw'o kĩndũ kyu kyambĩĩie kũka. Kethĩa nilikuwa naitwa, tunaenda kesha, ĩvinda ĩsu tene kesha twaendaa mĩsyĩ kwa mĩsyĩ. Eka yu tũthi makanisanĩ. So tunaenda kesha, tunaimba, unaniambia, "We msichana, amka utuimbie." Ndinĩa wathi wa praise. Nakumbuka wakati mwingine niliona sasa ndio nilikuwa na flashback. Nikiwa mtoto. Nona ndine yangu ona mama mbavalũkangĩte, so I was like, kwa nini? So kwa nini wanaanguka? Mavalũka weza. I think ni veva mũtheu. You know, ĩvinda ĩsu salvation yaĩ serious. Kwani yuko mavikĩtwe va? Oh, you were, yeah, mena jokes. Yeah, mena jokes. So ĩvinda ĩsu we are taking it serious. Mũno nĩ kũlei. Wĩ 10 years. Yeah, I was 10. Na yu nĩ ũkũlya winĩaa ata andũ makavalũka yu? Na ini yani kwĩtha nĩ kĩndũ kyaĩ nthĩnĩ. Nĩ kĩndũ kyaĩ nthĩnĩ. So mamangu alikuwa ananijua, watu wa kanisani walikuwa wananijua, walikuwa wananiambia, "Tunataka huyo mtoto atuimbie wimbo wa praise." Na nĩ ũkũlya, ĩvinda ya mbee kũvalũka andũ meatelemie mũno ĩ. Andũ mayambĩa kũkĩa. Unajua, those time, those days, okay, nilikuwa tu naimba. So mwenye ameshika hiyo wimbo, nafikiri it is the power of the Holy Spirit. I was not filled by the Holy Spirit that time. So nilikuwa nafikiri ni Roho Mtakatifu alikuwa anashuka wakati wa kuimba, maybe. I just think so. Ũsyaĩwe va? Nĩsyaĩwe Katũlĩ. Katũlĩ nĩ va? Naku ngalĩko sya Yongoni. Yongoni? Twambatange nĩ kenda ĩsĩthĩa andũ nĩmamanya. Twambatange yu tume Yongoni. Tuke machinery. Kibwezi ya East. Kwa mũndũ ĩ Jessica Mbalu. Jessica, yeah. Kwa Kibwana ĩndĩ. Kũu Makueni, Kibwezi, kũndũ kwĩtawa Katũlĩ. Yeah. Kũũya kĩ Mũlĩlĩnzĩ kwa mũndũ wĩtawa Matopeni. Mũlĩlĩnzĩ nĩvekalĩte 5 years. Ndisomethya sukulu yo wĩtwa Chusiani Primary. Kũu we by profession wĩ mwalimũ? Ĩ, mwalimũ. Mpaka ona ũmũnthĩ? Yeah. Na we grow up wenda ũtw'ĩka kyaũ? Ndiaĩ na. Ĩsu mũndũ ambĩaa pilot. Dreams syaĩ vo. Yeah, dreams naĩ nasyo ũkethĩa nũkwenda ndakĩtalĩ. Girls aingĩ menda doctors. So naĩ na dreams. I was really dreaming, but dreams syũka kwa accomplishiwa nĩ Ngai. Waĩ na courage ya kũtonya mũndũ singano aĩte? Ndyaĩ nayo, but ũkeka nĩwangũlasya by then nĩkwĩa, nĩ no nĩtonye. But I'm sure ndyaĩ nayo. Watũsyoke vaa wathinĩ. Wesethĩa ũyu wĩnĩ andũ makavalũka. Yeah. Vau nĩ va? So, vau nĩ ku mũsyĩ. Kesha. That's Friday keshas. Twaendaa tũkaina ũkethĩa ĩvinda ĩsu nĩonaa ĩ kĩndũ kyaĩ kĩseo, na ngĩkombea na oyu. Ĩ kĩndũ kyaĩ kĩseo. Kwaĩ na ngwatanĩo. Andũ nĩmaendaa kesha me serious, andũ nĩmathaithaa me serious. Ĩsu nĩ myaka nĩ yĩva? That, nye ndililikana, ndililikana. Kũu 2000 na kĩndũ? Ĩĩ, kũu. 19? 20, that is 01. 01? Ĩĩ. 01 andũ nĩmesĩ Ngai? Ĩĩ, vyũ. Nĩkũlya ĩ, nũlilikanaga wathi kamwe wainĩaa ĩvindanĩ yĩu? Ndililikana nesa. Nũndũ mbathi isu yu nĩsyolile. Ila yu syĩoccupyĩte nĩ ila sya matukũ aa. Nĩkũlya ĩvindanĩ yu ĩ, na ala maĩ ĩũlũ, andũ ala mesĩkĩe mũno ĩvindanĩ, ala mainaa ĩvindanĩ yu nao? I can't remember. Ati ya Apisi Mulu maĩ malikile? No ta Achibalonza. Achibalonza. Na katĩ wa andũ ala mainaa ĩvindanĩ yĩu ĩ? Na ame ũũ nĩte, ũũ blind, tawata. Mary Jema. Ũ? Mary. Atieno. Yeah, okay. Atieno. Na andũ asu nĩmakũinspire nthĩnĩ wa wini waku? Ve ũndũ machangĩie, wĩsĩthe nĩwamanya yu wenda kwina ta ũũ, kana wenda kwina ta ũũ? Yes, really. Ndiasa nĩna inspire nĩ mũndũ, but okay, kuna vile tu unaonanga mtu akifanya kitu, unatamani. Nilikuja kutamani nyimbo za huyu Chibalonza, maana alikuwa ako, nikimwangalia alikuwa anaimba akiwa katika roho. Nikimwangalia nilikuwa naona akiwa serious katika ministry yake. So I was like, nikikuja siku moja kuimba kama huyu mama. But ndiasa kana nĩwe inspired kwina. But unaona waimbaji wanaimba, at least unatamani, nikifika pale nitafurahia. Yeah. Nĩkũlya nĩ wĩkathĩa vyũ, nĩkwa nĩ ĩvinda yĩ oyu kĩthaitho ko kĩvikĩte, oyu vailye ata? Kĩthaitho kĩkw'o. Kĩthaitho kĩkw'o, but wakombea ĩvinda ĩsu na oyu, andũ nĩmongelete kĩw'ũ. In terms of kyaũ? In terms of worship, worshiping the truth and the Holy Spirit. Andũ nĩmongelete kĩw'ũ. Ũkethĩa mũndũ ndekwĩka ata? Yeah, ũkethĩa, like, for example, kama nĩ twathi church, na nĩ saa sya ibada. Matukũ aa nĩmatendete mũno kwĩtha me conscious about the time. Ũkethĩa they don't give the Holy Spirit time to minister to his people. Yeah. Okay. Nĩkũlya we nĩ mazingira mavw'ana ata? Nyie nĩ mazingira ma Ngai, ma kũmũmanya Ngai, actually. Kyu nĩkyo, vu nĩvo nĩanĩe. Nĩanĩte ndithi makanisanĩ, yaani asyai ivoyo maku sya katikati. Nĩ religious? Yeah. My mother is a pastor. Yeah. Okay. So, we na, lakini wane mazingira ma mũsyĩ? Ti ma mũsyĩ? Ĩĩ, ti mũsyĩ. Born town, Ilovi. Ilovi nayo nĩ oyu. Nĩ nayo nĩ oyu, ona ndinamba ũyĩmanya nesa. Lakini ũkũlya ĩ, pavikie va wese yu nĩwambĩa kũandĩka wathi waku mwene yu? Nakitie kwĩw'a mũsukumo. So, nũndũ ndiwe nambĩie kwina tene. So, nikakaa, nikakaa, nikakuja, nikaolewa. Ĩla natwaiwe, my husband, nũndũ nũmbĩsĩ, wethĩa nũkũnsukuma. Ambia, "Si uimbe?" Ndimwa, "Ah, ah, hii kitu inaitwa gospel bwana, imekosa ladha." Kwa sababu unasikia, yani, njaĩte mũsamo ũkethĩa, people, watu wamejichanganya. Ũkethĩa, yu ona matukũ aa mũkũnĩle wa gospel, yu wĩ tofauti, ũkethĩa, you are not, ndwĩna mũsukumo wa kwenda kwĩka ũndũ, so akani encourage. Ani encourage namwĩa, "Wacha tu niende." So, nikaenda hiyo studio ya kwanza hapo kwa Kilonzo. Na nikarekodi, na nikaona tu nimeanza kuenda. No ndikwasya ĩ, ũyambĩĩa ũkwandĩka kũtunga wathi? Wambĩĩe ĩndĩ kũtunga wathi? Actually, nambĩĩie that month, last year. Nyie nĩwĩsĩ ndiandĩkaa mbathi. I'm sorry, ndiandĩkaa mbathi, that's why. That's why kuna confusion. Huwa siandiki nyimbo. Huwa naenda kwa studio, na ninaenda behind the mic, na ninaimba. Aya, meka na ngũi. How? Hata yu? Yeah. Na ile mimi kule hii. Saa hii nikisema nitaandika wimbo, nitajichanganya. Na hata nikienda hapo sitaimba. Na nĩkũlya ĩ, yu ndwambĩtwe mantha ndeto ila ũkwina. Ndimanthaa topic. Ndimanthaa topic ya wathi, ndimanthaa theme. Nĩkĩtaa o kũthi vuvu. Nĩkũlya ĩ, yu wendaa ũkea producer ata? Nĩmwĩaa nenda etha no wathi wa worship, ngamwĩa nenda wathi wa, nenda kwina worship. Alafu ayĩka ata? Na ndimwĩa, ambĩkĩe beat ĩla ũkwenda. Na nĩũkũlya ĩ, yu wĩsĩthĩa beat sya keyboard, nĩ kĩvathũkany'o? Ĩĩ, nĩ kĩvathũkany'o. Ve ino, ve chord ino ĩkũnawa, sijui one, one, two, sijui four, one, syĩndũ sya mũthemba ũsu. So yu, ũkũnĩa ĩla ũkwĩw'a we endeew'a. Ĩla ũkwenda, nitaingia tu. Alafu, akũna ĩla ũkũkũna. Nĩetewa everything. So nitaimba, nilikane na beat isu kabisa. That's how I sing. Na yu nĩkũlya namba ĩka practice? But isu syonthe ve kĩndũ namba ĩka practice. Na yu nĩwonaa wĩ unique mũno? Ndya, ndisĩ kana nĩ unique, nũndũ no kwĩtha kwĩ andũ angĩ mailyĩ o takwa. Aiye, kona iwa mũndũ wa mũthemba ũsu nũndũ ĩ. Yu mũndũ, in fact, yu the generally, mũndũ ambaa ũka, sijui akaandĩka wa chorus, sijui chorus nĩyoka, akaandĩkanga, akaandĩka. Amina kũandĩka, aithi kwa producer, aimwinĩa, aimũnenga beat. In fact, angĩ nĩmanengawa beat makamba ĩnũka yo, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu ũkesethĩa ĩ, naku wĩthi ĩmwe direct wendete kwina ĩ, ũkethĩa yu, au? Nyendaa ũyu. Na kĩndũ kĩu kĩũnenga challenge? Aje, kĩnenga challenge. Nĩenda ovu Ngai amina kwĩkĩa beat tu, so nita flow, nita flow. Na yu nĩendee na flow, we nĩwe ũkũmanya ũndũ ũkũfix nya. Ĩĩ, ũkũfix nini ĩsu. Okay. Nĩ sawa, sawa. Director, ndĩsĩ wasya ata, nenda tũsome ũtũmani wa mũsyaĩĩsya nĩ kana tũmanye ũndũ ũkwasya. Okay, kwĩsĩla 23915, mwendwa mũsyaĩĩsya, kwĩsĩla 23915, tũma ũtũmani waku mũkuvĩ wasĩtye Mũthama kutoka Chumani, mgotee mwimbaji, alafu wagotee mashabiki wote. Thank you so much. Ngethesye mwĩĩtu asa mũno, wĩmwĩa Ngai amũathime mũno, nĩ Ndama kuma Machakos. Na ĩndĩ, morning Steve, nĩ Paul kuma Mbooni, Kikima show iko sawa. Salimia Mutindi, bwanake alikuwa mwalimu wangu, nĩ Syombua Makoani Katilamuni. Thank you. Mũtongoi TV mwamũka ata, nĩtawa Charles Nduku, nĩ ovaa Ilovi Ruai, kethya mweni witũ mũno, mbathi syake syĩ vo mũno, eina nesa vyũ. Thank you so much. Na ĩndĩ Samuel Kaloyo, Jeris Mutindi, your songs are blessing and inspiring. You must go for far. May God continue uplifting you. Na ĩndĩ nĩtawa Alex Mwingi aendee ũu. Thank you. Thomas Wambua from Lamu County, Mũtongoi mko juu sana, nichezee, okay, sawa sawa, msalimie Jeris Mutindi, Ngai namwathime. Thank you so much. Na ĩndĩ nĩ kwĩsĩla 23915, ũmbĩte, okay, wa kĩthaitho. Wathi wa kĩthaitho nĩwĩthaa na Skiza tune? Wĩna Skiza tune. Oh, nũmĩsĩ? No, ndimĩlikana. Oh, nĩ sawa. Lakini yĩ vu video nĩyandĩkĩtwe tu? Ĩĩ, yĩ vau. Oh, sawa, sawa. Jeris, mũseo kwatĩa vau. Twĩ vamwe ngalĩko sya Maseki, Matinyani, Kitui, kethya Jeris sana, nĩkĩe kĩthito wĩanĩ wa Mwĩai, nĩ Kyalo Maseki, kuma Matinyani, Kitui. Thank you. Msalimie Jeris Mutindi, nawapenda sana, ni Jackson Makau from Mombasa. Thank you. Nĩmwachewa nĩ Charity, nataka kuanza kuimba, naomba namba yake, nũkwĩtha ĩndĩ ũikwata namba yake. Twĩmina Mũtongoi TV mwamũkata nĩ Kennedy Mwangangi, nikiwa Kitui cha Ndui, salimia huyo mgeni, thank you. Mũtongoi TV, Jeris Mutinge sawa, e Kĩvitinĩ, Ana Mũtuku kuma Kinyata Ngumo. Stephen Kelly Mũtindi mũno, nĩtũmũkwatĩte nesa o kũu Shimba Hills, nĩ Doreen Mwende. Hi Steve na Jeris. Ehe, nĩmũkwete loud and clear nĩ vaa Saika, Nairobi. Aende, Jeris, yes. Nĩ wathi ũno waku wa kĩthaitho. No twamba kũna vaini, nĩ kenda wĩsĩthĩa mũsyaĩĩsya nĩwamanya wathi ũsu. Ĩĩ, no tũkũne. Ĩĩ, director, nengelelya wathi ũsu wa kĩthaitho vaini, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa ĩĩ, ndatĩka ĩmwe, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩ mũsyaĩĩsya. Alafu twasyoka, no ũtwinĩa we yu, wamba ũtwinĩa nĩ kenda ĩndĩ mũsyaĩĩsya amanye kana nĩwe winĩte. Sawa. Director, nĩ tũnengelelye wathi ũsu, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Mwene mũsyaĩĩsya wendee na kũsyaĩĩsya kĩlungu kya We Nũũ vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba endee na ũneena naitũ kwĩsĩla 23915 kana 23915, na kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, Stephen Mwema Kenya, nenda ĩndĩ kũsoma ũtũmani waku ũla wendee na kũtũma nĩ na Jeris Mũeni, mbathi syake syĩ nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, na ĩndĩ nĩkwĩtha wĩtũtavya Skiza ĩsu, tũendee, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa ve mũndũ akũlya Skiza ĩsu kana nũtonya ũmĩkwata. Na ĩndĩ kwĩsĩla Facebook page yakwa Stephen Mwema Kenya, nĩ kenda mũikangimange na mavia twakomana vaa mwambe ũmbĩnĩ wa comment na ndũnayĩw'a. Albanus Mongesho ansĩtye 100% nĩwakũnanga moko. Thank you so much. Karen Wanjiku wasĩtye keep up the good work, nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ Kyalo wa Maseki wasĩtye vasongetwe nesa sana ngalĩko sya Maseki Matinyani Kitui, mũkethye sana. Thank you, nĩwaketheka. Gifted Redemptor nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai. Thank you so much for watching. Wasĩtye kethya Jeris locked sana o vaa Kitengela, kethya andũ ma Kitengela mũno. Na ĩndĩ Janet Mwelu, nĩ Janet, nimewapata loud and clear. Kethya Jeris, nyimbo zake ziko poa. Thank you, Junior Antos. Good morning, Steve na Jeris. Ngethesye mũeni witũ Machakos, nĩmũsyaĩĩsye nesa, nĩathimĩkĩte vyũ na mbathi syake. Nĩ na Catherine Muli, Stephen, ũmũnthĩ nũũsũnga we, no sawa sawa. Anthony Nzuki, locked, niko ndani ya show, sibanduki. Thank you so much, usijaribu kubanduka. Grace Mutunga, good morning. Good morning to you. Paul M Kim wasĩtye niko locked nikiwa pande za Athi River. Thank you so much. Kivuitu Junior kambia, wengine. Okay, nĩ sawa sawa, twĩ live Mũtongoi TV. Ũndũ asu tũkũsethĩa tuishughulikie o baadaye. Kyalo wa Maseki mũkethye, na ningĩ ũkĩmwĩa neke bidii sana wĩanĩ wa Ngai, nĩmũkwetye nĩ ngalĩko sya Maseki Matinyani Kitui. Thank you, Liz Kamusyoka, kũũ tũmwĩthukĩĩsye vyũ na Jeris ethaa na mbathi nzeo, mũkethye mũno, na imwĩa tũmwendete, na tũkenda mbathi syake, nĩmwendea mũthenya wa kwaĩla, nĩ Liz Kamusyoka kuma Githurai 44. Thank you. Na ĩndĩ wa mũthya, Mwau Junior nĩ mwini mũseo, e Kĩvitii, nĩ Mwau Junior, aka Nicholas Muthiani Mutua, Ilasit Border. Nĩwesa ũkwata Skiza code? Yeah, nĩnakwata, nĩnakwata. Ehe. Yeah. Ũkwata eke Skiza? Wĩkĩa Skiza, wendaa kwa message. Ũkekĩa namba 811. Na ĩsu nĩyo message ĩla ũtũma, ũtũme namba ĩno. 5293448. So, yo Skiza ũtũme code kwa nĩyo? 811. Oh, okay. Ehe. Yeah. Ũtũme lĩngĩ. 5293448. Na ũtũma kwa 811. Yeah. Okay, thank you so much. Yu Jeris, ndakũkũlya atĩ, we yu vision yaku nthĩnĩ wa wini? Nĩsĩ kĩla mũndũ ethaa asĩtye vala wendete. Kenya ĩthaa na Vision 2030. No ndĩsĩ kana nĩkavika 2030, oyu yĩ vakuvĩ na syĩndũ ici namba ĩkwa. Vision yaku nthĩnĩ wa wini wendaa kwĩsa kwĩka ata? Okay, vision yakwa nthĩnĩ wa wini. Kĩla kĩtonya ũndanĩthya vyũ nĩ kũ accomplish a mission. Which mission? Mission nĩ ũmpe message ĩla ũnengawa nĩ Veva Mũtheu kana nĩ Ngai. Ũpass to his people. Yani, nĩtonya kwĩw'a nĩ accomplishĩte message isu ivikĩĩte andũ. That's why nĩw'aa mũyo ĩla malika YouTube na ma view na mabarikiwa. That is my joy. Yeah. Ve mũndũ wendaa kwĩsa kumya collab nake? Wendaa kwamba ũkũna kĩndũ kyaku wĩ weka? Ĩĩ, nũndũ yu nĩwĩsĩ nĩwĩthaa nĩ complicated ũkethĩa. Okay, ve vinya kwĩsa ũkwatĩanĩa na mũndũ, so, but ngĩsa ũkwona ũmwe, no sawa. So ũthi ũkaina, na waina we wina vaku, nake akaĩthukĩĩsya ailika vake. Yeah, yeah. Ve vandũ wendaa kwĩsa perform? Yeah. Yeah, maybe kwĩ vandũ vena crusade nene, vandũ vena andũ aingĩ. So ninaweza tamani watu wakifikiwa kwa wingi. Yeah. Ĩla wakilyĩ ũtembete wĩw'a mũndũ ethukĩĩsye wathi waku wĩw'aa ata? Nĩw'aa mũyo. Nĩw'aa nĩ fulfilled. Nĩw'aa that person ve message ĩla wendee na ũkwata, na nĩwendee na kũathimwa. Actually, ithyĩ ta aini, nakwa mũno mũno personally, nĩw'aa mũyo andũ, okay, wakati anabarikiwa na huo wimbo, ninafurahia. Ona etha ndikwata kĩndũ. Actually, nini, theme yakwa ti nĩkwata anything from the song, kana from the ministry of music. Lakini ni watu wabarikiwe. That is my joy. Na yu we wona wini Ũkambanĩ ũvikĩte va? Wini Ũkambanĩ no, nĩ mwongele, no, ve mũndũ no vainĩtwe. Nĩ mwongele, nĩ mwongele ngũĩ. Nĩtwongelete mũchezo. Ve na mũchezo. Okay. Kwana na view yakwa. Twĩna kũla kwenda kũtethya, yani kũla kwenda kũ pass message. Twĩna kũla kwenda kũ hit. Yeah. Kũ hit nĩkw'o tũsembanĩte nakw'o. Wĩthĩe mũndũ enda kũ hit. Like, wĩsisya environment, wĩsisya ũndũ kũilyĩ, ũyina wathi wa mũthemba ũsu. Wĩsisya, okay, tũũsisya the message ĩla tũnengetwe nĩ Veva Mũtheu. We are focusing on the people's desires. And then tunaimba tuwa fulfill. Tũmeanĩsye. Unaona? Like, nathi studio ya mbee, niliambiwa, wenda nesa ũsonge, ina mbathi sya kyaũ, sya kũtaĩa. Kana ii sya mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Na unaona mimi si, I can't do that. Okay, nina praise kanisani, but, okay, ĩla wathi studio, we wina kĩla veva wonenga. So, wĩthĩa, lakini tũsembanĩte na kĩla andũ makwenda, kũte kĩla Ngai ũkwenda. Na wĩthĩa that is a problem. Nũndũ ĩla wathi ũte na mũvango wa Ngai, ĩvinda yonthe Satani ethaa akwete lĩu, aũchanganye zaidi. Na yũvũavũany'a, wĩthĩa like, ona ĩla ũkwina ona ndwĩsĩ wendesye kyaũ. Nũndũ kĩndũ kya mbee nĩwakĩlile kyaũ, nĩwakĩlile nzĩa, na wapĩtũka wakinya kũndũ kũngĩ. So the best thing tũtwaĩle kwĩka ithyĩ aini, nĩ pala weetiwe, onetha weetiwe winae mbathi sya worship, ina mbathi sya worship. Etha waitĩtwe wina mbathi sya praise, ina mbathi sya praise. Etha waitĩtwe wina mbathi sya ũtandũ, ina mbathi sya ũtandũ. Nũndũ veva ti confused. Yeah. Okay. Yeah. Nĩ sawa sawa. Yu, ve ka section twĩthawa nako vaa o kakuvĩ. Ka, nĩ kana tũchangamũke. How many questions can you answer in 30 seconds? Director, nengelelya kala ka countdown kaitũ, ngenda ĩsĩtha nteko, no tũndũ twĩ laisi naku ndũka panic. Mwalimu ũtũmĩasya Kĩsũngũ. Ũsomethasya masomo meva we? Nĩ Kĩsũngũ nĩkyo nĩ vata nakyo mũno. You like English? Yeah. Okay, twĩ sawa, director. Okay, Kibwezi East MP, Kibwezi West MP nĩwĩsĩ ndwĩta? Kibwezi West. Mũsimba. Nĩwĩsĩ two disciples of Jesus Christ? Yeah. Matthew, John. Okay. Mbesa ila syanengiwe Judas Iscariot, nĩwĩsĩ ũndũ syaĩ syana? 30 what? 30,000 kana 30. 30. Bethlehem yaĩ nthĩ ĩva? Judea. Yeah, mbona wĩ sawa? Two names of Satan in the Bible. Nĩsyathela. Devil. Lakini kwa weta. Ibilisi. Na nzoka kuu mũkũnga, syĩndũ ta isu. Okay. Sawa sawa. Yu, outside wini, mafans maku nĩmendaa kũmanya. So, vaa ve seven questions simple. No time. No, nĩ ĩũlũ waku. Ũu nĩ kenda ĩsethĩa outside wini, shabiki waku nĩwakũmanya. Na maivinya. Na kĩndũ kya mbee, wĩ ready? Wĩ sawa? Wĩ good? Sawa. Okay. I'm good, I'm Sawa. good. Kĩndũ kĩmwe nĩ lasima kĩthe kĩ kavosinĩ kaku. Nĩ kyaũ? Lasima. Bible. Bible. Nĩ kala kaini, kala kavosi kaini. Kala kaini? Nĩ lasima kĩndũ kĩu kĩthe yaku saa syonthe. Kyo simũ. Simũ. Kĩndũ wendaa kwĩka mũno saa syonthe? Worship. Worship. Ai, kwa hiyo kanisani vyũ. The last exam you took, mũtiani wa mwisho ũla waĩka? Nĩneekie TOT. TOT. Yeah. Cha? TOT imaanisha training, trainer of trainees. Trainer of trainees. Of the Bible, yeah. Ai, no kanisani syonthe. Aya. Kĩndũ kĩla wendete mũno ĩũlũ waku? As in? Ĩũlũ waku, we mwene. Kĩla wendete mũno ĩũlũ waku? I'm beautiful. No w'o we, no w'o. Nĩw'o. Vau nĩw'o. Haya. Someone, mũndũ wendaa kũ meet. Someone you've always wanted to meet. Mũndũ wendaa kũsokoma nake. Kũkomana nake, Jerry Eze. Nĩ Jerry Eze. Jerry Eze nũ? Nĩ Jerry Eze nĩ actor kana? Apostle wa nini? Ni a prophet wa Nigeria. Okay. Anapenda ibada sana. Jerry Eze. So, yeah. Aya. Lĩu wendaa kũua mũno? Pilau. Pilau? Chapati. Kũu nĩwĩsĩ kũua pilau? Ai, kwa Mombasa. Aya. Ũkewa ũvĩndũe ĩsyĩtwa yaku. Wĩnenge ĩsyĩtwa yĩva? Ndũkambĩe mwĩĩtu wa Ngai, ĩsu tayari wĩnayo. Ai, ngewa nĩvĩndũe. Nyie ndisi nĩ nasyata. Daughter of the kingdom of God. Yeah. Sawa sawa, nĩ kenda tũmine nĩũkũlya atĩĩ, nĩ ũtao wĩva ũtonya kũnenga mwini ũkwenda kwambĩĩa? Okay, ũtao ũla ndonya ũnenga mwini ũkwenda kwambĩĩa, seriously, naĩle ũmwĩa afocus kũthũkũma Ngai. Afocus, kĩla ũndũ w'onthe ũkwĩka ta mwini, make sure nĩwendeesya Ngai. Make sure nĩwa pass message ĩla Ngai ũkũnengete. Ndũkende ũmanya ũndũ mekwĩa ata, advice sya andũ nĩ nzeo, lakini ve imwe itaũtethya. Focus on the Holy Spirit. Mostly, Veva Mũtheu, Biblia yasyaa nĩ mwalimũ, nĩ mũtai. Nĩwona? Syĩndũ isu syonthe, waikosa andũnĩ ndũtonya ũkwata vala Veva Mũtheu. So the best thing twaĩle kwĩka ithyĩ ta aini kana mwini ũla ũnũkwambĩĩa, endeew'a mũno kwambĩĩa mũsinginĩ wa Veva Mũtheu. Aũtongoesye. Yeah. Ũkewa ũtavye Justus ndeto ĩmwe ũmwĩe ata? Nĩwĩsĩ Justus? Yeah, nĩmwĩsĩ, nĩ my husband. Yeah. Nũsyaĩsye? Nũsyaĩsye. Vaya, by the way, no twende. Justus Mwanzia ni my husband, very loving man. He cares very much. Nĩ jamaa ũmwe nĩmwendete vyũ. Mũthenya ũngĩ namwĩie, ũmũnthĩ ũũ nthĩ ĩkalũmũka nũ. Tũkewa yu nĩtwamba yu, marriage nĩsyamba ũtilwa. Tũsyoke yu tũkwate ũla tũkwenda, nĩsemba ĩngĩ ngamũkwata. Ala. Nũndũ is the best man that I've ever met. Wow, tisa wewe. Yeah. He's very caring. Na no ngũne ngethi mashambiki makwa. Ĩĩ, o mĩtũkĩ. Ve mashambiki makwa matũma ngethi. I'm so humbled. Thank you very much. May God bless you. Brothers syakwa, Alex ae Mwingi. Nũkũwatch. Alex ansomethasya business studies. Ambĩie nũkwĩsĩ. O ndĩsĩ kana aĩ mwalimũ waku. Ansomethasya business. Alex, ketheka mũno. Yeah. Mwingi ũyũ athũkũma Commercial Bank. Mungu akubariki sana ndugu yangu, nakupenda. Na wale mashabiki wengine wote, nawapenda sana. Na nina kabro ke Abednego Mutua. Abed nake barikiwa sana. Form one, I form four. Yeah, mũkethye mũno. Yeah, he was my friend. Good. Mũno, mũno, mũno. Yeah. Kũu nĩ well welcomed. Nĩ mũthokye. Kwa hivyo, mwĩkathi ũmũkũlya, nũnthokisye nesa. Thank you. Nenda ĩ, ũpaya ũtavye mũsyaĩĩsya ĩ, atonya kũkwata ata na mbathi syake atonya kũikwata ata? Good. Ũtambĩtwa mũtavye nenda tũmwĩa subscribe. Channel yaku ĩtawa ata? Jeris Mutindi, mwĩĩtu wa Ngai. Mwenda mũsyaĩĩsya semba vaa kwa YouTube. YouTube ũsearch Jeris Mutindi, mwĩĩtu wa Ngai, nĩ kenda ũsubscribe, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa. Ũu nĩw'o tweeka, nĩ wĩsĩthĩa nĩtwamũsupport. Wa subscribe, ndwĩthaa wĩsilwa kĩndũ, nĩ kũmaanisha ekĩa wathi ũngĩ, ũkethaa ũtonya kũkwata subscribe kwa Jeris Mutindi, amũtavya atonya kũkwata ata. Ũsĩte kamera yaku. Jeris Mutindi waĩle ũmũkwata kwĩsĩla nambanĩ ya 07011 62550. Kana 0723, ĩsu nĩ ya my husband, 890 308. Tũngelele ĩngĩ. Zero, yakwa nĩ 07011 62550. Ya my husband nĩ 0723 890 308. Ona namba isu waikũna no vena Skiza syĩ vau, wakũna wĩ dial 11, nĩwosa Skiza. Yeah. Na mũndũ aikũna simũ, aimanya ona nthĩ ĩkalũmũkana ĩngĩ. Ona nthĩ ĩkalũmũkana. 0723 ndĩsaũlekya. Nĩ mũvea mũno, Jeris, nũndũ wa kũvika vaa Mũtongoi TV. Nĩweka nesa. Andũ nĩmakwendete, nũkwona nĩmendete mbathi syaku. Thank you so much. Nyie nĩũkũvoya nesa. Thank you. Na mumo wa Ngai ũkũkue. Thank you. Nũndũ mumo wa Ngai waneena, na nthakame ya kalondu yaneena, ona ũkilĩtye, maũndũ nĩmaendaa nesa. Nĩw'o. Na ĩndĩ mũsyĩ wenyu mũende nesa. Na ĩndĩ Ngai ĩmwonekanĩa. Amen. Ũvike vala ũkwenda ũvika. Amen. Na ĩndĩ tũkakomana ĩngĩ o vaa Mũtongoi TV. Amen. Nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩtwakũna maũndũ. Tũimina, nenda tũsũnge wathi ũno waku wĩtawa Omega, nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa mũsyaĩĩsya nĩwamanya. Ĩndĩ no performia, no wĩka ata, enda kũkweta kyathĩnĩ. Nĩw'o. No wĩke kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ti wĩnĩte Omega? Ĩĩ, ninyie nĩ. Director, tũnengelelye Omega nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa nĩtwamina. Mũndũ mũsyaĩĩsya, twĩkomana saa siana ũu, saa 1:30 wĩoo, ngĩkũetea vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ nĩtũkomana saa isu. Kwoou, saa isu syĩtawa saa 1:30, tũkomane ngĩkũetea vilingi wa maũvoo. Eka twamba ũsũnga Omega ya Jeris Mutindi.